Lolo Kosmai. Lolo. Lolo Kosmai. Kore ko tapu ki afia ai o to magmas tau lo tonga e tau ai tapu ma tama bo no o afia e talon de tonga tapu ki taine kuini na spa wa tapu ki he fui lupe o lo to palas kore ko tapu eni no pere e fonua pada pergi pada India semua sambil lagi sepohim, behefo kiki teman pada India kembali ke Minista. Pada pergi tengah drive kau lagi biflet sekali talilah sesuatu taina. Muhalot. Pada pergi ia ferati fua, boleh berbahan malolo. Lolo Kosmai. Bahan akal fo. Kau juga kata puin kau famau. Kosmai nol. Mana kena fahok fatongia famau o e programa bon fata pa ko ki kau ki ba ko ape o ku mo me mai ni mai tapa ke ke funua bon tongan e fahok programa bon e de fin fata pa tu e ki fa fa lang tongan pare mi atoma ako minista da mamat semis yo afsik pada waktu ini CEO senai final malas pada waktu ini kau teman dari kita punau lama mai ke Fikoen atau kau makau ke sosial dan ke foki kia menase foki mana ngada dia o fai ko mak kai tu mo ka ka to to ai fatongia mo to oin e fafini kono fa hokot ngatu utau pol kalama ke fil pa ben ko ka fe ai tandai fe kau laki di flet ke ni famor more kan fa hok halot kamata ake tau pol kalama kalama be tau lotu hokko mayai ai tari fa hok tu ya e fai wa tu fua ko pure fa ba ma lo yo nga ko fo de kalama ia hoko ya me al frafa lang fe fini ona bol se mis io afsika togon pare mia minista tak mamata de kala vaya to hoko ta beta ko kalama to fa hoko ta to nga kalama nga I konga uwaki ko ya ikai ke to fa lo aga te fa fe e ta la fe kau sigi ta la he se sto ta ina la ki diferenti ke fa mormore tataki ta programa ka lo to malo Taulotu o tua maaf o koe mau tamai whahai wāne ai awhia ko ke awhia lo talangina a hotu ngawa e mama hotu mau iai tala mai o kai ma whiri pe ma te ka mea tai awhia o i he awhia o kuao ni o kure i langina pa whakareo rewa e mama hotu mau iai ka utaha bea e o tua I he rangi ma mama o mau ia. Koe a whiona na e whai e tuku whanua gai he urat wha. Whoaki ai whanua kutonga ki a whiona ki whai hono malu iba mono tau. Tu ai mono moto, fisi mua. Koe o tua mo tonga, koe a bea I tofia. Koe tofia koe a o ku whao mea I hono urunganga whanua. Ka umaha no ai tala tu whakahau. Pakaianga whakawhanua mai tala tu whakahau o whakautua ke whenā pasi pa mai tu whanua nei whai uraki whaakilang. Koe au mau whamalo ia te koe koe programa mahuinga koe ni. Ko whakatutu hei potunga awe koe ni. Ko hige mau ke ilo e mahuinga. Koe tuku whakahau ka mai tala whakawhanua hei whanua koe ni. Koe me whiawhi koe ni nai paupia ke hau kono whotutu. Kana I tū matangi kai whai hono whakahua. Kai malo ko koe nai moawa ka kapteni he wholau.
o ke lawe amate me mai whangata e whanongaga. Ka mau kawa e whia whakoloro. Whakahauko e amanaki ai waiwai, mau hei lea mai whakafi whalangangi. Malo ke whalamari e bea e tokoni pare e mea, ka koi minista ai ea, ko tunga e taki mamata e pureanga. Se misika, koi e koi whakafi whalangangi o i pōkoi. Si kau whakafi ko tō pere e pōkoi, kau bai moi a tui mala ka mara si kau tangata ka whiwhine, tēnā whai hono sibi o hiwa e pōkoi. Malo o hao bea malu bea, pure whawahe malo loi, pai ngā kolofo whakakakato ngai whatongi e pōkoi. O tōa maafu mawhi lau maria manuan, a whio mai ke si kau hiwa koi. Kau hiwa ke pōni, kau mau whakatawangi o tōa ke kau mai, ke mau mahu inga ia he koloa koi. He malo koi whanua koi, o kai beho no lea whakatonga, o kai beho no teunga whakatonga, o kai beho no ulunganga whakatonga, pau kai beho mau nofo whakawhamiri whakatonga. Ko tupulu ake whanua koi ni whakaekonomika, whakapolitikare, whakasosiale, e taula ike mawanga whakatonga ma tuku whahalo, he nai tuku e kilanga. Kani o mau kotonga o hangai beha piri o te ie mape o maamani koi. Ka koi mau tuu taha whanua e maamani o mau teunga whakatonga. O kutala e ho mau tonga, ke mahu inga, ka te mahu ilo e mahu inga i, hanga whakawhanua ma tuku whahalo. O tua mafi la maari maanoani, haere mai ke ngawe te mawhai pōni. Si kau hiwa e ko na waka, na whai whatongia ma mawhatō koi. Tuku pe moa ke mahina atu he whanua, ka mai tō tuku e whanua. Ai ngawe e whai pōni, ko hui koe ka hao e whanua. Ke mau pe puke no anga whanua, pa mai tuku whakahao. Haere mai a ke tau ngawe whakamāmangi matolo, pa ki tataki matolo e ngawe te mawhai pōkoni. Ke ka pau te mau ikuna, ke mau ikuna pe e huafa e a whiana. Haere mea ki tau ngau, o naki mama o mate ku mau tolu. Whai aho mau tataki mo mau malu he pōni, mo polkalama mau inga koeni. Tau mau kore ngai mea ngoto bea sisu klais ko alo, ka ko mau whakamui. Amen. Pamalo lagi tādai kai whakau, lakpi whireti e lotu tataki ake polkalama o e vea whini. Kore beheni ke u kawheki ai whai watu i fua, whamore muka ni whakahapa atu e rea taritari. Kore ke u whatapu ki rafio ai o tōmaka, e kātangani, e pōwhakaloa. E tuki ata, whai a no taritari no nei, whakalangang e pōni, e takan paremia, e minista, e tak mamata mo whalawa e mewa, se miskioa lafusika. Pea e tatalei, e hoi ki whape, o mo mea, i holo whamana tō kunsala te, i a pōkoin ko wika kātama. Watapatu ki he whaifekau, ka koe e sikatai la, o siasi o tōngata o taina, whaifekau lagi bifet, kau maharot. Watapatu ki he kau purehewa, kau maangahi iwi, umukau mai e kātanga e pōkani. Whaifapapalahi e pōkani ka tatalei, ai kau whamao o i kātangani. Pehe whatapu, ki e mōtolo toa, o mōtolo taiwe, ka mō mea mai, hiko i kātanga pōni. O whai a whakataila, kau hei mai, whakewi, ki he ulu e potungawe, ki CEO ka mahana kau tokoni. Pehe ki he kau komiti, o nau whai hana tokanga e kina, mo whakatolonga, ai anga whakapunua, o mo tala tuku whaholo, o tonga, o kumalatua ngai, ai patongia o pōkoeni, i sirihiwa e tautoku, ka maa nai kalama.
Ono penga i ke whakatolonga, a ngahe ulunganga, whakawhanua mo te whakalo, whakawhantantan lea mo tolu, e bōko e. Whawhalangangi o whai ai whakataila, ko hi ko e whakakoloha ai bōko e, Sia e ngā kauki makoena, ai toka teo, ko hi ko hono whenai ke ai whakatolonga mo tauhia, ai whatutaanga, ka umai whai wahima e whanua. Ko whai ai whakatai la, ko hi, mo mea mai he pōni mo, taritana lei ki mōdoro ai CEO, ka umai hana kau tokoni, pēke potu nā oe, pa mo komiti ki hanga whakanua, mo tala tuku ahora. O pai e whiawhia lahi, taritari ki mōdoro mo ata e tāmano, ki ngā hiwa ka tukotoa, o mō kaumai i e pōmani. E tawangi ki tau kāusia, e ngataanga, kātanga o pōmani, e tau i he merino, e moi whiawhia. O mremorat pe kuanga whiawhia, a pai e whakitai lahi, o hi, o mō tukotaimi, mō mea mai e pōmani, o whawhonga e taritari whiawhia. Me he poru ngā aue, e minista, o tokon pare mi o tōma. O pēr koki, ki ngā komiti, o anga whakonua, o me tuk whahoro. O iau pēr e whaha e pōko ni, reo rewa whaha e tawara. Komalo atu whaiwatu fua, wahako ere taritari o e whiawhi koena. Kore ki ta hoko atu bebe ki he mea whakawhakalangi, ona bose miski o a lafsika. Kore o whamamaro hei talwhatapu, ka e whakapato e whatongia ko tomu a whatapen ki a semana. Ko eiki, a te whapau ki ka o whamau, ni koe o nau tohono mai ki konga ora koe e tau programa. O tau i heni i e whiawhi mauinga apito ki he motoanu. Koe kumataanga eni o e ngahi programa tau mea neu, rock up, a hono kātua ngai, hono whailonga, o e tau ngahi wike koe ki he anga whawhonoa, mo e talatu whaholo. Koe tawhakene kaweinga teftoi ngau, teftoi whatongi, ai motuan i he porungau e takmamata, ai o pia e ngahi konga whatongi alala, o kawai ai culture. Pea koe tahaina no ngahi konga ke whakatolonga, a e tau ngahi hiwa whatonga, a e koe tau e nei he whewhiri, pa ko whapaloat ko i koe ngahi kulupu, o kunao poupou mai ke tau programa koe i he whewhiri, no leo koe ke fu tokalahi whewhewha ko whapaloat ko i koe ngahi kalapa, o mo ke i whai poupoua mai tau programa koe ni e ngahi tak. Koe ki ngata pē ki hono whaitolonga, ai tau ngahi talaka whanua koe ni, e koe tahaina ngai whonga unahanga o puke, ai ngā oe whakataha, pēr moe mamahi mea, o whawhanua. Pēr ku o whaamu e heu hokuat, e lau maari e koe ia, i e toenga koe ia o e uike. Koe tahaina ngahi programa o unahanga o whakaai, pe whamalo hia, o te whatongia pako, whamanga koe tau hoko mai, e hoko pia wahawaha rei, ai ngahi whiahu koe ni, ko hike osi pe takata, pe tau mālolo ai o tau toki whamalo mai pe, e tau taha koe hoko mai. Ka pau e lawa e potunga oe ke whai whakakuata ai, e tokoni ia ki hono whai ai e tau whanau, e nau o whiawha mai, e nau manako ki ngahi hiwa, ki ngahi hiwa koe ni koku te tau whanua e whewhini, o i kai koe ngahi hiwa koe tau tātāpuni a tau te ringa he ngai reti o e aon, ku kai
ke futau me whanongo, pekai ke futau me ngai wakai e kau punake me kau tau kei, ki he ngahi whotunga o e rea mo e whau, ka mo e ngahi whawhasa koe ko whamaro, whamaro ka whamau, e no mautai, e nau poupou mai ki he tau ngā koe e whewhini, pa koe tala monua ki e kau whiahui, o te tau mawa whiahui whiawhia, i he whiawhini, pia koe hape hono la, o te koe ke whumawi kai whatotu e ura ki ua mai tolu hange pe koe tau programa koe masani he taimini. Koe ura ki e koe ua ke ke kawi e kawi e tānoa koe. Koe tau sere tau ke te ka wharika e kai koe ha pure anga koe nau lau kau ako nau ngahi koro. Lau kau ako nau whonua o nau ngahi tala o nau ngahi koro. Koe mea e koe tau whekumu ki ai. Pako tui pe he ka moe ka wenga koe pōni. Koe ngai grup me ngai koro tai taha mo nau ngai tala. Ma ngai mea nau lau kau ako. Koe ngai mea o tau whekumpe totoni tau whamalo e ngau koe e whiawhini. Pako e ko talamono anu e toi ngau e whiawhini. Pe moe offline ate te moto maa. Kamalo ati he whawhalangilangi. Ona po se misi kalafa, se misi ki o lafa sika i whakahoko i tau mea o e tōkoloa i whiawha koeni. Ko ki mō ke tau hoko atu, kore peke whakahoko atu a tau hiwa o unau lava mai e whiawhini. Ko e kau hiwa na ere sisita mai ki whiau ki sivi hiwa koeni, na hiwa e walu. I he whiawhini, hanghange ke te au lava mai pe tau kau hiwa e ono. Kalapu wha ane luami la paha, te matami lo mai viti. Funga ane takami nau toka, fola o simi kanu polo, kalapu whanga angami me loto, peheke kalapu o langami kolomotu. Ki mo ke tau hoko atu, o kou loto ke u whakahoko atu, ai kau whamau he whiawhini. Kore ke o paspasi mai. Ko whamau lo aki, ko saveli o matai. Kore o saveli ke saveli. Ko diu ko peke sola ko taka nika di motoro i maa i musika i tongan. Kau ani kau tangata tare ni ia o musika i he kuongan i tongan. Ko whamau hono wa ko tui malakaho. Pea ko tui o kai ke sola no taka nika di motoro ke pini. Ko mau no tolu ko mau ia sea i he tau programa sivihiva ko ni heneri vete fai fe kau heneri vete ko dia kai ke sola ma orang ko ni ke motoro ma musika i tonga. Tau hopa ki mo ke tau hopa ki he ngahiva ko kore atu ke te mai mo e tau ngahiva fa fo o. Paganga ni tu ko e whakahoko ai ngahiva. O la paha whaone lua, whika uloaki, whika ua e kau hiva a kalapu whanga, miha velu loto, whika tolu e whunga o ne takami nau toka, whika wha e kalapu te matami lo mai viti, whika nima e whola o si me kanu polu, te whika ono kalapu holanga me kolomotu. Kaki mo ke tau kamata, ko whe tuku e whainga maari gani mai sea o e kau whamau, whai whika u heneri vete, ke ne whamore o i lawe no mai i he whatongia whakamau ko ia o e whiawhini. I mo e patau toki hoko atu maa loko mitu. Toki mataele ki lua malo fafa e whakua koeni. Tapi ki minista ko e fafa whalangangi. Tapi ki o maha whatapu e o kau halang e te ria tau ka e te eti atu tō whaanga nei a neu. Tau malu ai i he horo whamanatu kui chāra te. Whamore peku lawe meu i maa o loa.
kai koe whangaki mi e ni whakatu heo mau pule ke whaia ki e tau si ko laki ko e leo koe kau mi wā ko e ua ko paranisi koe ngā he whaa i ko ni bēm ko si tau kei kātoa me moia ko e whiri waki koe tai mi ue hu mai whake a hauni a toi tāna ki whoro mai ki i waka kāla o ngāo hake whai longa o ngāo koe kai a te mā ka uroto peo mai siwi ki kau mai mea mai ahi pōpō watu ki e kau mā ue ko e kamata whakataha whakaosi whakataha ko e fasi koe hiwa whatata ang ben whamole piki kau tau ke mala e teria na te paki halo teria ue hiwa hano atu i mala o ngāo e akia o fasi whakalotu akia he kau hiwa pia kumana koe ki fui fasi ia kau whakake ka tui mala ia koe hiwa ia koe hiwa ofa ia ai ko wi maha ko hinga me be o faisivi ki fetna pasi fasi mo ka venga ko mo ki fa fonua mo tau tu fa holo e tau mo tau la ki e fasi tu tau ma ko e le ta ha ko ta la ki ai malo ka si ni ko fai mai to ani hoko mai whatata aki nai whai e whiau i he tāu mahalo ko o hosi pe tūtūri mai ki whai e sivi he mai moa kun sāwati pe o sivi ia pe anga whai sivi ia whapare i hiwa misi o mi ka tuko hiwa kun sāwati ne whai e whai aia koi whamaki mea pe ala tokoniat ka he whakatoa ma o whafo ata to vai ta mai krista fa malo mo ke puke mai fatogiat ya ta la mo wat o ke ta o ma o hi fia o va no Mau ki na ka mau o ka o ni bete fa mala ala mai ngai matu ngai po ko ni ko le be ke hi ba o aki fa le wa mi la pa ko kore te tau kamata aki a hiwa whakfo o pe a vilo ta kai ko ia osi pe tau to foki o kamata pe fika ta tau i he hiwa ma i moa pe mo tau o runga ko kore te ni ki he kau hiwa e wha ane lua whamore lava mai ko te isi ka kamata i te tau ko kalama maro kore pene taha ki he kauhiwa te mo ngau ake stepu koni ka whakahihi fo ki ho mo huki loto ho mo foki mai me loto te mo ngau ake me matapala no mata kona ku me ta whakahake o umegi tua kona usai te uhila o ku ulo he ta whakahake mo whatonga eange e ta whakakoia mo ngau pe matapaka ki huki tua Palo Kakoia koe kamata ia e tau siwihiwa i he whiawhini mo wike a ka whawhanua mo tala tu whahalo wa a koia o e tala tu whahalo mei he potonga o e tak mamata koe kalapu wha o ne lua o mana ki kena o kamata koia e tau poklama he whiawhini mei la paha ka hei koia ne whawatu e he MC e kamata ake ngahi hiwa whau whao ko tonga te ki he kaupunake me kau hiwa whau whao e whaane lua mei la paha i loa pia kolo o la paha
whakawhia ki tala la paha, whakawhia whaone kakala, whakawhasi, e be whaone kakala. Ka koe ngahi whakawha o koe ni, e iloto ai whakaukau, o eanga whawhanua mai tala tu whaholo, pe ke nofo pe ki he tāke kina e kawe ngā, ke kapai lupe he taloni o tonga. Papo whabito nau te wā hina, iso te hina, te penu hina, pe a moe lokeha. Koe kauhiwa koe ni kuna wa upe o toko wongo futuplahi pe tau noa mahino pe ngahi me areanga maheni he ngahi hiwa kalapu ai kita kau ki ko fai ha pai me pensio me he kuru
Kau hiva koia, wha ne loa me lapa. Ka hiva ia tu, hiva tala lapa, ilo pe hiva koe kolo lapa. Fatu ia wha one kala, ane toi whakawhasa. Kamalo atu lo maha, wha ane lua i lava mai e ka whini, hiva maari e kumu whai. Kore ke tau hoko atu i he hiva hano hoko, kau hiva ia, o kui kai ke lava mai, kun whahoko mai, kui ke lava mai e hiva e kalapa u whangangami ane luloto. Ka kore atu i he kau hiva ko ia anau toka, hunga ane tākare mo whamore more hoko mai ai pe, i he taimi. Pea te uteu mai ki ai, te matame lo mai i. Hiva e te tau hoko atu ke ai, kau hiva whunga o ne taka. Ingoa hiva ia e hunga ane taka, iloa pia koe tala o naro toka. Tangata whau, luke manmua, e toi whakawhaske. Kore atu ki he kau hiva anau toka, whamore more hoko mai behene. Hoko pe whoke ngahi whetau aki peheni he tau ngahi pokalama. Koe tokolahi koe e kaure sisita pea uke he pokalama ia koe tokolahi nge kau puaki mai. Koe pe whaamu ke Kore atu mo pas-pas ko tau mai kau hiva koe na nau toka. koia koe Na hiva koe na whaka luke manmua, tala o nau toka. nau lawa mai ke whakastesi nau tawanga a so te lan uri tu penu uri pea moe lokeha mona ngahi kahoa ori pea Koe kau hiva koe ni, koe kau hiva e tola. Nau toka hongo furu. O taki mai pe e luke manu mua.
Ingoa hiwa lahawa kelablo baibiti betari bulan Fakweni tomu kionia fakafase be tomu kionia kule hiwa kane labao kau hiwa te matame lo mai vai te dau hoka ke he taimini ka pu te mata me lo mai miti pe wa mahen pe tau tonu ki he lani ko ia ka inga ko i hapo kala mo le haka to anga lo ka kai ko e sote lano pulu kora pas pasti to mai te mata me lo mai kaki mai ana kule ka ani lava sote lano pulu tu penular uri te moe tawala lokeha kai ko lano pulu ko koris ko tu po lano pulu fisi ko kai la fisi eti ona te wa pe ni waka maheni aki ha fahinga pokola ma pe no ka wa tu ki ai on tata ni me lo mai miti kolonia fisia ni tonga tapu
tai me kau tangata ke whatongtō na tau mea rea.
mo pas pasi ko to mai ko hi ko ia te mata mo lo mai ni na fa ha pa te hi ba ko kari bula mi malo atu lo mai viti klub lo mai viti e kau mai mo hi ba mari ko da fa na mo via ko ora da bege tau hoko to e pege kau hi ba no hoko kau hi ba ia fola o si mi kanu polo ingo ki va ko kanu polo fa ulia ko ton siare fa ka fas pembo ia ko ton siare kau e kau punake ke iki o ngai hon kore mai ke kore mo pas pas ko to mai kau hi va kanu polo Okay. Kau iba fola osi. Kau hiva ko ia le to si he kau hiva to lahi kau hiva ko ia lo mai viti ko fu na ko no sia o pe to ko to boa kau hiva ko he fu mas nei si le kau hiva fola o si le karumbo
Kore mo pasipasi ka to me ka hiva kola o sini ka polo. Nau hiva tu nau hiva fa fo o ko ka no polo. Malo hiva. Kore beki tau hoko to beki hiva hano ko kala ko pola nga ia ni kolo motua. Ko nau hiva ki he via fini. Nau hiva fa fo o ko yahi mo lunga fa fasia te vita fa fe vi ko re tu ki ka hiva ko ni ka pola nga ka mai ni kolunga fa u ingo hiva ko yahi mo lunga fa fasia te vita fa fe vi palestini kala mo se pola sekretari ko sone to ne toa para fa ka anga fua pau ilo lahia. Kore atu koe ni koe kalapa pe hiva koe ni koe ai kalapa ulanga kalapa pe ia nima kau mai ki he kolo kalama koe po ni. Ko kore toi pe ki tau foke dio kamata aki ai hiva ma imoa me tau olunga e kalapa ulanga pe tau toki hoko atu ki he kalapa e hiva koe ia e kalapa ulanga e tau foki lewa kamata me hiva koe alapaha e nau ma imoa me tau olunga. Ako kore atu ke kamata e hiva e kalapa ulanga mi kolomotua e nau whaafu ou e kalapa e mana hoka to e be e nau hiva ma imoa me tau olunga. Kau hiva koe ni i he kau hiva tolahi tua. Kau tauanga ape. So te uri, te penu uri. O e tawara loke ha. Ka pia i kahi puhalea i Stacy. Waka maheni pia e rongo koe ni mo e kāmu koe ni. Mahilahi ngala e ke kahi. Me alea hongo urila koe tari pēni ke māngo na patutu e nau me alea whahoko mai e nau hiwa whao e hange koe ne whahoko atu he MC o ka la mai te whoki pē ke kau hiwa urangi
malo atu ki e kauhiwa e